umntu lowo uthe wenza loo nto imali yomezi sisekwakule ndaba. Ibilisiko labo ke into yoba ngaba umntu xa yenze loo nto bamnyuse bamsentambeni ayodlulelwa khona asekhona. Yahlukile ke kunomthetho wamaJuda ngoba amaJuda wona ukusithi xa wenze into the same efana nale yamaRoma uthi maqulutywe ngamatye ufe. So nomahluko ke ngoku afana kubethelelwe apha iminqamlezo emithathu esikwalelabo. Njengale minqamlezo emithathu lo mphakathi ngokaYesu le isemacaleni uthuluka yena yabenziwa uMateyu kunye noMarko bathi zizani. Ndimena ndisithi yimigulukudu. Bafomishe ke apha phezu kwale ntaba le nto kuthiwa yi-triple R apha phezu kwentaba ngoba ngapha elefti ngumnqamlezo werebhiliyoni, ngapha ekunene ngumnqamlezo wee-patterns. Ze apha phakathi uYesu ibe ngumnqamlezo weredemption. uYesu ke phakathi kwabo. uYesu uthi umprofethi ke uIsaya wavuma ngokwakhe. Umprofethi wavuma uba ngabana yabayelwe kunye nabahleki wavuma yena. Ndivile bawunqabeni, ndivile intoba la mabhada okanye le mibhulu inamagama wabo, kodwa mna ndicela intoba ndiwakhe amagama le mikhulukudu mibili ndiwapozishine ngokweentetho zabo. Cela loo nto ziqhafe kuphela. Ngoba into oyithethayo noyikhupha ngomlomo wakho yiyo kuchazayo ubungulo. Cela loo nto, cela loo nto, cela loo nto. Lolu lapha eleft okanye ekunxele intetho yakhe ayimsondezi kuYesu. Lolu lapha ekunene intetho yakhe imsondeza kuYesu. So basika ixhomekeka kuwe intoba ngaba intetho oyithethayo iyasondeza nakuThixo okanye nakuYesu. Kunjalo nje andizukuweyista ngexesha lam ngokuthetha kakhulu ngalo mgulukudu lapha enxele ontetho yakhe imvusayo
ukuthi tuziphethe ngoba isizathu saloo nto yoba kwayinto ayithethayo yachaza yoba ufuzuyise lelo kuthiwa imbuzi yegqithisa okanye ingabaniwe kude emthini wakhe nomthetho kwalo yamxelela yoba ngabo ufuzuyise so ke andizuwesa ngexesha lam lomntu ofuzuyise ngobuyise kulo ebesithi 40 days ago esithi kuyesu uba ngabe nguye unala kaThixo ngitsho kulamanye ajikele zizonke amandla zokuba ubesejukile amanye azizonka ebezawatya njani ekwalini amandla izuwesa endlini phofu selethetha le nto naye phaya phezulu ebukho abantu bebesithi uba ngabe nguye uKristu monyulo zisindisi nalapha phakathi naphakathi athi amasondo athi uba ngabe unyana kaThixo ngokwenene zisindisi nayapha ngokutsho kuthi uba nguye ukuba ngabe nguye unyana kaThixo zisindise nathi usindise amhlafune naye waginya amhlafunele ngoba uyakwazi ukushumayeza uthi kanti njengokushumayeza nje kanti ushumayezela into yoba ngabe mawuyesigogweni ngonaphakathi kanti uyakwazi umntu athi nokakushumayezayo kanti ukushumayezela into yoba ngaba uyempumelelweni okanye endaweni erayithi ngonaphakathi amhlafune ngonaye mkatathumtha uthetha ngalomntu yazi ke kanene uyabona beke wathi umntu ukuba hayi ndibekezothi mazime siyomke uyaqala uhamba kaqinisekanga wathi umntu nje ukuba yaqala kaqinisekanga ilanguage le ibisetyenziswa nguSathane okanye uSathane xa ikholwa elibona into yoba ngaba likwitrekhe right ihamba right ikholwa uSathane fika uSathane ahlwayele imbewu ngempama apho ungazukwazi uyilandelela uvikholwa selimane lisithi xa lithetha ukuba bendikwazi uba ngabe nayo chance uba ngabe ndizibeka manje ngelo nto uSathane ungenile kuye ngoba indlela uSathane andinakuyo xa ndinakuyo imbewu uSathane layitya yonke amantoselisi mongameli ndimameleke elibhaja lenika umdla lilapha ekunene entetho yalo imsonezayo ukuthi lathi luvula nje umlomo ngabe sesenzingxelo ingxelo yezono livuma nje livula nje umlomo ngabe sesenzingxelo yezono ngoba ndibhase lisithi xa lithetha nomlingane wakho akumoyiki nawe uThixo ngoba thina udeserve uba ngasela udeserve thina uba ngasela ezingxeso udeserve basela langathi belikhona xa ushumayele sithi xa likweli lizivumayo izivumo zethu unyanisekile yena
ndizisela kwetha kwangathi kudlala ividiyo angathi kudlala ividiyo kwetha ebusweni bakho zonke izono ebenizenza etha ebusweni bakho uthini ebusweni bakho yabona ke khalani bona ke khalani umkristu wansi umxelele ngesoko umkristu umgqibile umuntu wamsixelele ngesoko into ayifunayo uyami isongo umkristu nasi ayifunayo uyami isongo elibhatha icwezela phansi isongo twethela phansi isongo hayi John twethela Discern. Ivupano sesithi musalubona ubudlelwane ngezinto zomnyama ngoba zona azinaziqha kunjalo nje akubekho khona izisana akona nesikwaya ngoba akunayithi ngoba ngaba njengekanta kwemini ingathi ngiyabhala kanti apha ebusuku ukhona ubudlelwane oludibanisayo wathi no thina which is there don't you fear God okay angiyeka bamkhulu ukhalezuza wathi elibhadla xa lithetha noyesu uzumkhumbula xa usiza bathi yabona yesu andifuni ukuba mkhumbule ngoku kodwa ndithi kuwe xa ekhatheka amangcwaba uzumkhumbula namsebenzi ngoku ndicela kuwe xa usiza nto yakho zibe dizindimo andifani lokethe apha elibhatha ndakhe lahamba iklasi mhlawumbi yabaguquli okanye ndakhe lanxiba esinye isivatho sezivatho zalapha etawuni khona nivayo kodwa ndithetha ithi kuyesu uzundikhumbula ndixelela loo nto banga ngoku ishayithe Hi, John. Hi, John. Can you yabona ke. Yabona ke. Wayuja. Once uthi uzundikhumbula. Balekile lo ngoku. Ngibaleke ezimithanjo yakho. Ngoba into lebethetha bathi xa uThixo ethe wakukhumbula okanye wakwenzela inceba sube kukhumbula uThixo. So ibalekile kumadoda. Ngibalekile yokulule latsho nolathi uzundikhumbula abusisi. Bathi uzundenzela inceba. Zundenzela inceba awuyi. Zundenzela inceba. Lamathi belikho awudabide sithi. Andithi Thixo ndikhumbulele izono zam ebendizenza. Okanye lam ebendizenza. Kodwa ndithethayo kuwe Thixo uzudabide. Ndithi kuwe Thixo uzundenzela inceba wena xa ufika ixesha.
Angathi bekukhona uDavid. Athi siqinile izwi lakho. Qindi. Lo nto khaya lifuna kuwo. That's enough for me. Akuna manje ngiyothola bakona unless it's fine. I deserve that. What is it that I Abuya. Shall you tell Joe? Wangathi akuthetha lento ekudala yesemindi. Manje ekudala yesemindi. Abindlela kaYesu yafa. Ebindlela kaYesu. Angathi ekudala. Ngoba uthi Isaya ethetha isandla sakhe sikuthi bangasingasebenzisi. Unjalo nje nendlela yakhe anzima bangangeva. Angathi Jesu ekuthandile. Athi sayithetha nje. Yabona? Amen. Yabona wathi kathi amen. Show me. Nesiqinisekiso lokuthetha. Ayizojika namhlanje, ayizojika ngomso. Unjalo nje ayizojika manje. Naphakathi. Asulathi ne. Asulathi ne. Jamana. Wathi wajonga. Wafika. Ijikile ngoku seningakuye ngoku. Isile mo seningakuye. Elingaphesheya nalo. Mana belisithi ubangaba nguye. Kodwa ngoku uthe wakuthanda Jesu. Wangathi ujule intuthi enhlizweni yakho. Yagobhoza. Angathi ujule intuthi enhlizweni yakho. Yagobhoza. Bavula Yesu. Yesu kuloke ine. Yabona khamanje ke. Yabona khamanje. Ubangaba lento. Christ. Bangaba lento Christ. Yebo manyana mama. Lento Christ. Ufuneka ibe vertical. Horizontal. Christ. Unik the vertical horizontal. Ngoba amuzuna jilo bangaba. Ube namuzulwana kuphela noThixo wakho. Kanti awunamuzulwana nabantu. Wenza lo mntu Yesu. Wayefana umuzulwana kunye noThixo. Kodwa wanamuzulwana kunabantu. Wenza lo mntu Thixo. Izasenda ke lo khameni lo bangaba. Ekukhonzeni kwethu uThixo. Singabi namuzulwana noThixo kodwa noma namuzulwana kunye nabantu. Sibe namuzulwana kunye nabantu. Walikusa esiyana nalo kuyise